Oui, Meromo, Beragamo. Oui, Douanimo, Beragamo. Andagandao, Adeaurama. Oui, Meromo, Beragamo. Oui, Douanimo, Beragamo. Andagandao, Adeaurama. Ceci, dit un conte, est le chant d'un frère et d'une sœur que tout un village avait condamné. On les disait fils d'un père sorcier, d'une mère sorcière, donc capables à leur tour de prendre sous leur calebasse magique l'âme des vivants. Oui, Meromo, Beragamo. Oui, Douanimo, Beragamo. Andagandao, Adeaurama. Aussi, dans le village, pas un homme, pas une seule femme ne consentit à recueillir chez lui ces deux petites bouches qui, pourtant, n'étaient point gourmandes, ces quatre petits bras qui, pourtant, n'avaient point tué. Partout, ils avaient demandé du travail, et partout, ils avaient eu la même réponse. Pas de travail pour les fils de sorciers. Mais les fils de sorciers, comme les autres fils, ont faim. Et la faim de ces deux petits enfants épuisait petit à petit les réserves du grenier. La rage au cœur, Madi le garçon et Awa sa sœur décidaient de fuir à jamais les humains pour rejoindre la lointaine brousse des rêves, le pays des dîners et de pharaons. Oui, fuir les hommes, les humains, comme ils vous ont fui. Fuir leur sarcasme, leur sottise, et n'avoir d'autres compagnons que la brousse et ses arbres, ses vallées et ses ruisseaux. Ainsi, les deux adolescents quittèrent un matin le village des humains. Ils marchaient des jours, lentement, sous la protection invisible des dîners, à trois têtes, de temps à autre, l'écho des collines dans le lointain modulait. Triste et solennel le chant des orphelins. Oui, Meromo, Beragamo. Oui, Douanimo, Beragamo. Andagandao, Adeaurama. Celui qui tout jeune a perdu son père, jusqu'à sa mort vit d'amertume. Celui qui tout jeune a perdu sa mère, jusqu'à sa mort vit d'amertume. Hélas, moi je ne reverrai plus ni mon père ni ma mère. Jamais plus ni mon père ni ma mère. Un jour enfin, épuisés, ils s'arrêtèrent dans une clairière au milieu des bois. Madi et Awa entendirent une chanson et des sons de guitare. C'est ici votre demeure, disait la musique, et Madi bâtit là une cabane. Cependant, les années s'écoulaient. Madi et sa sœur grandissaient, et en même temps que leur corps croissait en eux la haine des humains, ces méprisables humains, dont leur sarcasme et leur déloyauté avaient conduit leurs parents à la tombe. Aussi cette forêt devenait-elle une consolation. Aucune visite, aucun contact avec les humains, par conséquent la paix et la tranquillité. Ainsi, en serait-il ainsi toute la vie, si la vie elle-même un jour. Salut, habitants de ce lieu. Salut étranger, que veux-tu? Mais, je ne rêve pas. C'est bien une clairière. J'ai entendu, j'ai vu, je vois. Pourtant, personne. Où êtes-vous? Montrez-vous, que vous soyez humain ou dîner. Montrez-vous. Salut homme étranger, que veux-tu? Salut mon hôte. La paix seulement m'a conduit en ce lieu. La paix peut-être, mais la curiosité sûrement. D'où que tu viennes, que la paix te conduise. Pourtant, la paix habite mes paroles et mes inventions. Je suis un chasseur. J'ai entendu des coups de pilon.
et mes yeux ont voulu s'étonner de ce que mes oreilles avaient perçu. Je connaissais cette forêt, mais n'y avais jamais soupçonné de présence humaine. Je me retire puisque tu me le demandes. Mais avant, qui êtes-vous? Et vous deux? Qui nous sommes? Rien que des proscrits. C'est nous les deux enfants de sorciers, qui en vain ont frappé à toutes les portes de votre village, à la recherche du travail. Nous les petites affamées, les petites dévêtues, sans soutien pour qui vous avez enfermé vos cœurs dans les gaines de peau de caïman. Nous que la pluie a battus, et nous demeurions sans toi. Nous à qui votre générosité réservait la petite calebasse du mendiant. Nous les voix dans un village trouvent un écho. La nôtre n'a pas franchi les murailles de votre maison. Quand les enfants pleurent et que par flots les larmes jaillissent de leurs yeux, une main avec amour assèche leurs pleurs. Nous avons pleuré et nos propres mains ont séché nos larmes. Retourne parmi tes semblables, chasseurs étrangers, car rien désormais ne nous lie. Retourne avant que sur toi ne se porte la vengeance de ceux que vous avez bannis. Alors, chasseur, va. L'herbe croît parmi d'autres herbes, et l'homme prolifère au milieu de ses semblables. Les dieux vous combleront, et un avenir merveilleux vous attend. Car c'est vous, et c'est moi qui vous découvre. Que veux-tu dire? Parle! Nous cherchons notre reine, et c'est elle, une jeune fille proscrite, qui sauvera le royaume. Son mariage avec le roi sera comme un baume magique que le guérisseur étend sur une plaie. Et ce mariage, en affermissant le trône, sauvera le pays d'une grande calamité. Voilà ce qu'a dit l'hyène sacrée la nuit de la grande pluie, lorsqu'elle hurla cette fois. Debout, reine! Je suis heureux que mes parents m'aient conduit jusqu'à toi. Debout, un peuple t'attend. Écoute-moi bien, chasseur. Les honneurs d'un trône ne me feront pas perdre la tête. Je serai couverte de bijoux et d'habits rares. Je n'en oublierai pas moins que j'ai été sans éclat et en guenille. Les bouches qui s'ouvriront pour m'adorer ont déjà dans le passé lancé à mes parents l'invective et les insultes. Je serai reine. Reine de qui? Sinon de cœur vide, d'âme asséchée. Reine d'un peuple qui ne sait ce que c'est que la pitié, la faim et la soif. Je serai reine parce qu'aujourd'hui, le destin a voulu changer la face des choses. Parce qu'aujourd'hui, la catastrophe est au devant de vos portes. Reine, la fille de la sorcière. Reine pour sauver ceux qui l'ont abandonnée. Non, chasseur étranger. Je suis déjà reine d'un pays dont les habitants n'ont pas vos cœurs d'humain. Je suis une reine de cette forêt, de ces arbres, de ces animaux, de ces montagnes et de ces ruisseaux. Et mon frère est mon roi. Va, chasseur étranger, va chercher ailleurs ta reine. L'hyène sacrée qui parle si bien, t'a-t-elle dit que vos guerriers devront marcher sur mon corps inanimé pour qu'ils emportent ma sœur? Oui, elle a dit. Alors, elle ment, comme mentent tous les fétiches. Tu profanes, jeune homme. Oui, je profane. Je profanerai les esprits, l'hyène sacrée, le serpent du puits et les fétiches du royaume. Je profanerai vos charlatans, vos magiciens et vos jeteurs de coris. Je défie vos guerriers, vos chasseurs, vous et vos pêcheurs avec leurs harpons d'enlever Awa. Et je voudrais que ce défi connaisse le retentissement de la Tabala. Je ne suis point un messager, mais tes paroles seront entendues. Mais souviens-toi que le fer se combat avec le fer. Va, et que la paix te conduise. Le chasseur s'en retourna au village et aussitôt la nouvelle courut de bouche en bouche. Un chasseur venait de découvrir la jeune fille qui sauvera le pays. Le roi fit préparer une expédition de 200 guerriers, ayant pour mission d'amener Awa de gré ou de force. Donc, un matin,
la troupe entra en marche et franchit les frontières du royaume en chantant. Awan for minade, awan for minade, minade génération fort, élayon, awan for minade, élayon. Elle marcha plusieurs jours quand enfin, elle atteignit les abords de la forêt. C'est là que la mort les frappa. Elles ont pleuré les femmes dont les maris sont morts à Mali-Congo. Elles ont pleuré les femmes dont les fiancés ont quitté le monde. Tandis que Madi, du haut de son observatoire, l'arc encore tendu, frémissant de haine et de fierté, lançait au seul survivant ces paroles amères. Je te peins la vie pour que tu puisses dire au roi que ma sœur ne sera jamais son épouse. Dis-lui surtout que tu demeures le seul témoin de la chute de 200 hommes contre Madi, le frère de la jeune fille proscrite. Les chefs de cette expédition firent encore le tour du pays. Et alors tout ce que le pays comptait de devins et de charlatans se réunirent, et à l'issue de leurs longues palabres, le sort de Awa fut décidé. Madi, mon frère, que dirais-tu si nous changions de pays? Je dirais, ma sœur, que nous avons fui le combat. Fui le combat? À quoi bon continuer à combattre? La leçon de ce matin a mis le royaume dans le deuil, et ce deuil devrait consommer notre vengeance. Tes flèches ne vont pas continuer à tuer alors qu'il nous serait facile d'abandonner ces gens à leur sort. Le spectacle de leur déchéance sera trop beau à voir pour que je consente à m'en priver. Je veux les voir gémir, pleurer, implorer. Je veux voir et me réjouir de leurs mines piteuses, de leurs greniers vides, de leur bétail décimé. Je veux me réjouir du spectacle de leurs cases roulant sous les caresses des incendies. Leurs canaris pleins d'or éclater sous le talon des vainqueurs. Je veux voir tout cela, ma sœur. Et cette raison suffit pour que nous restions. Joli spectacle. Trop joli spectacle que tu ne verras pas, Madi. Tu voudrais voir? Non, mon fils. Tu ne verras pas. Tu as assez vu. Que viens-tu chercher, femme étrangère? De quoi viens-tu te mêler? Je viens me mêler des affaires du royaume et accomplir ce que 200 guerriers n'ont pu réussir. Je viens chercher Awa, ta sœur, et l'amener au roi. Pauvre vieille, laisse-moi rire. Te laisser rire? Oui. Ris, mon enfant. Ris de toutes les dents, de toute la force de tes poumons. Ris pendant qu'il t'est encore permis de rire. On ne rit pas tout le temps. Tu déraisonnes, vieille étrangère. Quand on est au bord de la tombe comme toi, on ne se mêle pas des affaires des vivants. Les vivants d'aujourd'hui sont les morts de demain. Et le soleil de midi n'a pas la même ardeur qu'au couchant. Quoi qu'il en soit, Madi, le destin de ta sœur va s'accomplir. Elle voudrait changer de pays, la sage enfant. Y a-t-il un pays qui vaille un trône de reine? Quant à toi, Madi, le vengeur assoiffé de deuil, tu voulais t'offrir le spectacle de la décadence de pays qui t'a vu naître. Tu ne verras rien de cela. Mais autre chose, un spectacle que seule ma puissance et ma vieillesse peuvent offrir aux jeunes gens de ta force. Regarde, Madi. Regarde ta sœur. Comme elle me comprend. Regarde-la s'approcher. Elle obéit. Elle ne peut qu'obéir. Par ma volonté, elle ne t'appartient plus. Elle appartient au roi. Allons, ma sœur, tu ne vas pas croire. Awa, que fais-tu? M'entends-tu? Non, elle ne t'entend pas. Elle obéit comme tu vas obéir toi-même. Aïe! Voilà qui est fait de ton destin.
Madi. Maintenant, écoute-moi. À partir de cette nuit, Madi, tu vas dormir 10 ans, 10 mois, 10 jours d'un sommeil que les esprits imposent aux humains de mauvaise volonté, à ceux qui ont perdu le respect des choses sacrées. Tu vas dormir pour que la destinée de ta sœur s'accomplisse et que tu ne puisses être une entrave à sa vie de reine. Et pendant ce temps, l'herbe des champs te pousseront sur la tête. Des poils couvriront, Madi, ton beau visage. Tandis que l'oiseau des cieux, te prenant pour une souche, souillera ton corps des fruits de la digestion. Madi, que tu seras laid à regarder, aussi affreux que ce fétiche. Maintenant, dors! Dors, Madi. Voilà comment une magicienne, incarnation humaine de l'hyène sacrée, fit enlever la belle Hawa pour en faire l'épouse du roi et conjurer le sort. Ce fut d'abord des brillants préparatifs auxquels participaient les petits et les grands du royaume, les femmes libres et les esclaves, les holossos et les griots. Et quand la nuit du mémorable jour tomba, il se forma le plus long cortège nuptial qu'on eût jamais vu. La mariée, portée par la plus belle et la plus forte de la confrérie des sœurs. Le linge blanc des vierges la couvrait des pieds à la tête. Et tandis que, suivant la coutume, ces cris pareils aux lamentations des veuves disaient un suprême adieu à sa vie de jeune fille, montait dans les cieux la longue mélopée qu'accompagne le premier soir les jeunes filles chez leurs époux. La cour du palais royal s'emplit d'un monde impatient. Quelle surprise réservait-elle la fille de la brousse? Était-elle encore vierge ou avait-elle dans son refoulement offert à un diable de la forêt la primeur de sa jeunesse? Bref, on attendait, quand vers 1h du matin. Enfin le cri de vierge, cri de jeune fille élevée à la dignité de femme, cri d'honneur et de fierté que chaque fille, en se mariant, voudrait offrir à l'impatience de la foule et à l'orgueil de son mari. Hawa était vierge, pendant qu'autour d'elle s'affairaient les vieilles matrones. Le roi, content de lui-même et fier de son épouse, alla tranquillement prendre le frais au dehors parmi ses dignitaires. Ma sœur Hawa, où est-elle? Tu vas dormir du sommeil des esprits pendant 10 ans, 10 mois et 10 jours. 10 ans, 10 mois et 10 jours. La sorcière. L'herbe des champs te pousseront sur la tête. C'est donc le réveil. Ma cabane est détruite. Ma sœur s'en est allée. Où? Où donc? Elle est reine, la plus grande des reines. Cherche et tu trouveras. Chercher? J'ai perdu la mémoire des villages. Cherche et tu trouveras. Je vais chercher. Je vais chercher. Madi parcourut le pays à la recherche de sa sœur, de village en village. Il chantait sa chanson avec l'espoir qu'un jour, la voix de sa sœur lui répondrait. Les femmes le fuyaient, les enfants lui lançaient des pierres. Il était si affreux et si pauvre. Et quand par hasard, il demandait à un passant: « Connais-tu Hawa, l'épouse du roi? C'est ma sœur et je voudrais la revoir. » Le passant haussa les épaules et dit: « C'est un fou. » Madi parcourut ainsi donc des villages et des villages, quand un jour, il arriva aux portes d'un palais royal. Oui, mais roman, pera kamon. Oui, doni mon pera kamon. Wanda ganda o adeya urama. Oui, mais roman, pera kamon. Oui, douani mon pera kamon. Anda ganda o adeya urama. Oui, mais roman, pera kamon. Oui, douani mon pera kamon. Anda ganda o adeya urama.
C'est ainsi que Madi et Hawa se retrouvèrent. Après 10 ans, 10 mois, 10 jours, suivant le désir et la volonté des esprits. Leur histoire merveilleuse émut le roi et son peuple. Et pendant 3 jours, 3 mois, l'on dansa pour fêter le retour du dernier proscrit. Ane aurama